إحساس مثل السحر يعجز عنه قصيد الشعر، يتملكني ساعة ذكر اسم الصديق أبي بكر. Жагьиллеге замечание этмеге сюемен, жагьиллеге. Жагьиллер, эдеп деп айтагъан затны биз астаракъ тас этип барабыз. Эдеп деп айтагъан затны биз астаракъ тас этип барабыз. Уллугъа гьюрмат, уллугъа адап, эдеп деп айтагъан затны унутмагъа ярамай. Бизин дин исламыбыздан, ислам дининден гелген зат уллугъа гьюрмат деп айтагъан зат. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадисинде не деп эсгере? «إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا». Лап да магъа сюйкюмлюгюз деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Мен лап да сизин бек сюегенлер, къыямат гюн магъа лап да ювукъ болагъанлар, яхшы къылыгъыз булангъылар деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам гьадисинде. Яхшы къылыкъ, Пайхаммар алайгьиссалам макътагъан къылыкъ. Шу яхшы къылыкъланы ичинде лап да биринчи ердеги, лап да уьстдеги уллугъа гьюрмат этмек, уллугъа абур этмек. Халкъ, юрт, къавум оьзюнде уллугъа гьюрмет, абур этмек деп айтагъан къылыкъны, шону тас этген халкъ, шо халкъны гележеги ёкъ. Шону билмеге тарыкъ, шону англамагъа тарыкъ бизге. Бир уллу адам замечание этсе, уллулугъундан юрегинде менлик деп айтагъан затдан, шо яман шайтандан гелеген шо яман хасиятдан шону гётерип болмай, замечанияны гётерип болмайгъан кёп жагьиллер бар. Уллулар ону бек биле. Алдынгъы заманда орамдагъы яшгъа замечание этмеге де ихтияры, уруп къойса да, атасына барып кант этсе, «Валлагь, палан адам магъа ургъан», — деп айтып, уьстевюне къошуп атасына да ура эди. «Яман зат этмеген буса, урмаса эди», — деп айтып. Билебиз чи уллулар. О заман нечик эди, гьали шолаймы, тюгюлмю, биз барыбыз да билебиз. Гьали нечикдир, о заман нечик эди. Шо уллугъа гьюрмат, уллугъа абур деп айтагъан зат астаракъ аз бола бара. Озокъда, тайгъан деп айтып айтмагъа ярамай. Тайгъан деп айтып айтмагъа кюй ёкъ. Неге? Бизде гьали де бар уллугъа гьюрмат, гиччиге сый, абур деп айтагъан зат бар, тайгъан деп айтма ярамай. Алдынгъы вакътиге гёре урушдургъан заманда аз бола бара деп айтса, тюз болажакъ. Шону аз этмейли, тюпге багъып, тёбенге багъып тюшмей, шону уьстге багъып гётермеге къаст этмеге тарыкъбыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере: «إن من إجلال الله تعالى إكرام ذي الشيبة المسلم». Бир башына акъ гирген уллу адамны абурламакъ Аллагьны абурламакъдыр деп айта. Биз уллу адамны абурлай бусакъ, биз шогъар гьюрмат этсек, биз билейик, биз Аллагьгъа гьюрмат этебиз, Аллагьны абурлайгъан болабыз. Бир дагъы гьадисинде эсгере Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «ألا أخبركم بخياركم؟» Сизин лап да яхшыларыгъызны гьакъындан айтайыммы деген Пайхаммар алайгьиссалам. «خياركم أطولكم أعمارا وأحسنكم أعمالا». Сизин лап да яхшыларыгъыз оьмюрлери де узакъ болуп, амаллары да яхшы болгъан деп айта. Бу саялы уллу адам да, озокъда, къарт да болуп, башына акъ да гирип, сакъалы да болуп, сюйген кепде ички де ичип, орамда юрюй буса, чайкъала туруп, ичмеклигинден, эсирмеклигинден юрюй буса, о адамны абуру да болмажакъ, гьюрматы да болмажакъ. Оьзю уллу болгъанда, озокъда, уллу адам оьзюню уллулугъун да юрютюп бажармагъа тарыкъ бола. Оьзюн сакълап бажармагъа тарыкъ бола. Уллулугъун сакълагъан заманда, огъар гёре гиччилер де уллулагъа гьюрмат этмеге тарыкъ бола, абур этмеге тарыкъ бола. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин уллуларыбызгъа гьюрмет этегенлерден этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала, я Аллагь, шунда этилинген ваъза-насигьат булан биринчилей магъа, сонг сизге де пайдаланмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала.